Saluton. Mi havas en miaj manoj la ĵurnalon A Tribuna, kiu estas la plej granda de nia regiono, kie loĝas 1 miliono da homoj. En ĉi tiu ĵurnalo mi sukcesis aperigi grandan artikolon pri la Universala Kongreso de Esperanto. Mi mem ne iris al la kongreso, kaj tiu kongresanino, kiu aperis en la raporto, ne loĝas en mia urbo. Ŝi loĝas en proksima urbo, kaj eĉ tiel mi sukcesis aperigi la artikolon pri Esperanto. Kiom da mono vi pensis, ke mi pagis pro tiu artikolo? 5.000 euroj? 10.000 euroj? Ne, mi pagis nenion. Tiu estas senpaga reklamo por Esperanto. Ne nur mi sukcesis fari tion, sed ankaŭ multaj aliaj aktivuloj en la mondo sukcesis aperigi senpage artikolojn pri la Universala Kongreso de Esperanto en Reykjaviko. Tio estas la celo de la gazetara kampanjo pri la Universala Kongreso. Povas esti interesa al la gazetaro de via regiono, ke vi mem aŭ ke iu samlandano via iros al kongreso, al internacia kongreso, kie centoj da homoj partoprenas el dekoj da landoj, kaj kie oni parolas unu solan lingvon, komprenata de ĉiuj, sen la bezono de interpretistoj. La kampanjo estas organizata de UEA, sed UEA ne havas servistojn por sendi leterojn al ĵurnaloj, radioj, televidoj en la tuta mondo. Tio estas tasko por vi, ĉar la profito estas por vi kaj por via loka grupo, ĉar la reklamo aperos en la gazetoj de via regiono. Kion vi povas fari por aperigi artikolojn pri Esperanto ankaŭ en via regiono? Unue iru al gazetaro.org. Klaku la unuan paŝon. Kontrolu, ĉu vi konas iun kongresanon. Se vi mem estas kongresano, iru rekte al la dua paŝo. Klaku ĉi tie por kontroli la liston de kongresanoj. Tajpu 2014. Kaj laŭ landa listo. Tie mi serĉas mian landon. Brazilo. Jen mi konas homon el mia lando, kaj mi havas lian adreson, do mi skribas al li, kaj mi petas permeson por ke mi informu al la gazetaro pri lia vojaĝo al la kongreso. Ĉi tie en nia paĝo estas sugesto. Cara nomo de la congressano. Povas esti interesa la loca gazetaro che sam urbano voyagios exterlanden. Se la congressano permessas che vi contactu la gazetaron, iru alla dua pascio, sendo la sugestatan texton. Ni clacu citie. Unue, ni serchas la adressoin de la giurnaloi, revui, televidoi, radio, retpagioi, cae tilplu. Ni clacas citie, cae mi iras al Google, cae mi taipas la vorton giurnalo en mia lingvo, exemple, kiu estas la portugala, cae la nomon de mia urbo. Jen aperis la giurnalo A Tribuna. Mi eniras en gi, kai en ĉi tiu paĝo mi serĉas manieron por kontakti la redakcion. Kai ien mi trovas la retadresojn, la telefonojn. Estas bona ideo serĉi la nomon de la redaktoro. Tiel vi povas send mesaĝon adresitan al tiu nomo, kiu estas plej efika maniero por
aperigi la articolon. Se vi loĝas en granda urbo, estas interese sendi la articolojn al malgrandaj ĵurnaloj de via kvartalo, ekzemple. Kaj la plej bona epoko estas unu monato ĝis du semajnoj antaŭ la kongreso por sendi la mesaĝon. Jen la sugestata teksto, kiun ni havas iam en kelkaj lingvoj. Mi montros ĉi tie ekzemple en la franca. Tio estas sugesto. Vi povas libere adapti tiun tekston. Sed estas interese ke vi skribu specifan nomon de la persono kiu partoprenas de la kongreso por montri ke temas pri reala persono kiu loĝas en la regiono. Se via lingvo ankoraŭ ne aperas en la listo de tradukoj, bonvolu kontakti nin. En via letero sendota al la amaskomunikiloj aldonu enkondukon: estimata redaktoro kaj la nomo de la redaktoro. Ni informas vin pri vojaĝo de nia urbano, la nomo de la urbano, por debati internacia kongreso en Argentino pri daŭripova estonteco. Kaj indiku pliajn informojn kaj kontakteblojn. Estas interese ke vi sendu ankaŭ la afiŝon pri Esperanto-tago en via lingvo. Vi povas klaki ĉi tie kaj aperas multaj afiŝoj. Serĉu ĝin en via lingvo, ekzemple en la franca, ĉi tie denove. Kaj vi kopiu tion kune kun la teksto kaj sendu al la gazeto. Post unu aŭ du tagoj estas tre interese telefoni al la redakcio kaj demandi ĉu ili bone ricevis la mesaĝon kiun vi sendis. Kaj se ili havas aliajn demandojn pri la artikolo. Revenante al la unua paĝo, ni havas la trian paŝon. Aldonu raportojn aperintajn en nian formularon. Ĉi tie estas formularo kaj tien vi povas meti la artikolojn kiuj jam aperis en la ĵurnaloj. Ni invitas vin aliĝi al la grupo kiu estas en Facebook kaj ankaŭ al la diskutlisto Informado ĉe Yahoo Groups. Do ni deziras sukceson kaj ni certas ke se vi sekvos tiujn simplajn paŝojn, vi certe sukcesos aperigi artikolojn, reklamojn senpage pri Esperanto en via regiono. Dankon kaj ĝis!